Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pangasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da rang mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti mo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryus king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat na misterios king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami karing api ning impyerno, iuli mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi nga pangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu pu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli na mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kapanyausan para karing diakonong ume miordinan king pangapari. Yabe tala karing kekatang panalangin ding diakonong magsadyang miordinan anting pari. Reverend J. Carl Zuniga Silva, a anak da ri Miangu Bie Carlos Silva at Mrs. Victoria Zuniga, a manuknangan Northville, Malpitic, City of San Fernando, Pampanga. Reverend John Zenon Dizon Tulio, a anak da ri Mr. Ariel Tulio at Mrs. Janet Dizon, a manuknangan Saint Peterville, Kamuning, Mexico, Pampanga. Anti mu rin i Reverend Jefferson Gambito Bacani, a anak da ri Mr. Francisco Bacani Jr. at Mrs. Susan Gambito, a manuknangan Pulung Masle, Guagua, Pampanga. Makatakda lang miordinan anting pari king June 12, 2021, alas 9 na ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary Chapel, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Yabe taya naman pu karing kekatang panalangin ing kaladua ning kekatang kapatad a minuna nang meko kekatamu, i Rudy Gonzales, a kasalukuyan makaburul keti king mortuaryo ning kekatang parokya, Bulaon Resettlement, City of San Fernando. At kaniting banal a misa, yabe tala karing kekatang panalangin ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Luz Angeles, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Beth Manugue, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emeline Narne, Arnold and Dioscora Luge, Eduardo and Frida Gomez, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Remigio Soto, Rita Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Angela Reyes, Rosalinda Singyan, Bautista and Gonzalez family, Joel and Rosario Castro, Marieta Gonzalez, Dolly Canda, Net and Gloria Dizon, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention nang Romalyn and Rachel Gomez, Angelica Official Clark, Cristeta Layug Taran, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Amelia Cunan, Bonifacio Laksamana Jr., Delita Basilio, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para king 34th birthday nang Lawrence Ocampo, Janet Gonzalez, Regina Gomez, Romalyn Gomez. Safe travel nang Julie Uwigo and Yumi Boyson. Quick recovery nang Norberto Blanco, Venus Jing Alcalas, Erlinda Evangelista, Mang Loli and family, Roel Ramos and family. Para king kaladua nang Predesbindo king kayang second death anniversary, anti mu rin i Pedro, Leonor, at Angel. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Francisco, Emiliano, Adelaida, Leonor, Noli Sr., Edwin, Romeo, Raymundo, Lourdes, Eden, Tatang Mau, Marian, Adelaido, Emiteria, Rita, Arturo, Maria Carla, Julio Sr., Victoria, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Darwin, Rafael, Constancio, Teresita, Florentino, Virgilio, Benjamin, Angelo, Maria, Ageda, Senando, Felicidad, Felipe, Milagros, Diosdado, Albert, Angelito, Manuel, Virgilio, Ligaya, Roldan, Rustico, Reynaldo, Gloria, Candida, Pedro, Wilfredo, Amado, Henry, Angelina, Domingo, Pancho, Natividad, Juanita, Segundina, Javier, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Gerald, at Jerry. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad na ning Santisima Trinidad. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu ya pung pagmasusyan kaniting Domingo, ing solemnidad na ning Santisima Trinidad. Metung a Dios, atlung persona. Kaniting misa, kekatamu yang panamdaman ing lugud na ning Ibpa, ing mangabus a Anak, at ing mamie sikanan a Banal a Espiritu, lakwas na kening daralanan tamung kasakitan. Patangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya, ligaya, king kakatas-katasan, at king kapayapan, karing taung keyang kalugdan. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, sinambangan da ka, Ginu Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami, ikang pamilatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Kakatas-katasan, kaku ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. Pupurian da ka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, Kristong Ginu at Talapagligtas, Espiritu ning lugud. Bubulalag mu ing kekang sarili king kabubusalan ding kekeng pangatau, agyagan mu keng makirake king kekang bie at lugud. Metung a Dios, atlung persona, manatili ka sana king balayan a miyubug king kekang wangis, malapit king yatu a pagdalan nang bie ning kekang lugud. Iti aduan mi, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, metung a Dios, tutu at mabibie, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Nung pagaralan yu la ring banuang mengalabas, ala kayung abalu o damdaman a milyari anti milyari king aldo a iti, manibat na anyang lelangan ne ning Dios ing yatu. Atin na waring taung antimo kekayu a mekaramdam king siwala ning Dios a manibatan busal na ning api, at kaybat e ya mete? Atin na waring metung mu mang dios a mikapilit ilwal ne para keya ing balayan a atyu libutad ning aliwang bansa king kapamilatan ning pagsubuk, bage pagmulalan gera, anti ing ikit yung depat ning Ginung kekayung Dios karin king Ehipto. Inya sukat yung abalu at tandanan manibat ngeni, king ing Ginung Dios, ya ing Dios ning banua at ning yatu. Ala nang aliwa pang Dios subali keya. Inya pamintuan yu la ring keyang utus at tuntunan a pisyag ku kekayu ngening aldong iti, ban mipakayap kayu, at ding anak yu, at manuknangan king kapilan pa man king labuad a pagkalub na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing ustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. King amanu na banua melalang ya. Aldo, bulan, batuin at aliwa pa. Melalang ya ing yatu king metung nang amanu. Minutus ya mu at sabla-sabla keyang pepalto. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Ing Ginu ingatan na la retang makitakut at gagalang keya, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban nong pamangan. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Ing Ginu yang kekatang panaligan, talausuk at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami mu sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Roma. Detang tutuki king agyag na ning Espiritu ning Dios, anak na la ning Dios. Uling ing Espiritu a pigkalub na ning Dios kekayu, e na kayu papalyarian alipan, ba kayung pasibayung mangatmung takut. Bagkus, papalyarian na kayung maging anak na ning Dios. Potang ausan taya ing Dios, Tatang, Tatang ko, patutuanan na ning Espiritu ning Dios king kekatamung espiritu, king itamu anak na katamu pin ning Dios. At anti na ning anak na katamu, talapagmana na katamu ning Dios, at kayabe na katamung talapagmanang Kristo, nung darake tamu king kasakitan nang Kristo, mirakayanan tamu naman king keyang kaligayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning alang kapupusan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Minta la ring 11 a alagad king Galilea at tinaglus la king bunduk a tildu nang Jesus karela. Panakit da keya, siniklaud la arapan na, bista man ding aliwa, mikakunu la pa. Lepitan nong Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti king yatu, miyabie kanaku. Uli nita, munta kayu't gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning panaun. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Kalisangan, ne pu. Mipapawas ing paring mataba. Aminadu ku pu, kanita pa, bayu ku pa, nya pang miras na ku keti, adua nang banua kanyan, maina ku pu keng math. At talaga namang sung numeru uno reng pisasabian, literal, sasakit ku pu buntuk. Ne pu. Anya pin anyang second year high school ku yata kanita, my first subject in the afternoon, 1 o'clock, mathematics ya. Pagtataka nang ma ku, obat kanu sung kaybat ku nang meugtu, sasakit na ku buntuk. E na ku bisang mag-aral, ne pu. E palawe na ku pu, nanu kanu, migraine, mialiwa na pu, sinus ya yan, o nanu ya man, only to find out psychological na ustung mathematics na, ay rugo, masakit na ku buntuk. And like siguru mapilan kekayu, paborito re ing math. Lalu na pu potang darakal na, pota pung daragul na ing tungkul keng mathematics, it becomes complex. E wari, maging komplikadu ya potang darakal na. Dati numeru lang pisasabian, dinan de pang X, dinan de pang Y, aru Ginu ku, lalu na ku pu sakit a buntuk kanita. Agyang pung king kekatamung ordinaryung karanasan ngeni, makalitu potang numeru na la deng pisasabian. Pero ini ing exact e. The exact science kanu is mathematics, ngana. Eksaktu ya yan. Anya pin pu deng kekatamung cellphone, alimbawa, megumpisa lang iPhone 4, kaybat mika 7, kaybat mika 10, ngeni yata atin nang 12, ne pu. Pakomplikadu nang pakomplikadu. Nanu na kanini ini, o merakal ya camera, o mekanyan ya. Pasakit neng pasakit potang darakal ya. Makanyan mu naman pu deng kekatamung internet connection, alimbawa, ating Mbps a pisasabian, atin nang miyayaliwa, den pu e ku la naman makaing aintindian, uling e ku makaing teki, kaybat numeru la pa. Masakit ya pun talaga. Den nang kekatang cases keng COVID, lugud ning Apung Ginu, migbaba ta na pu keti king Mulao, dakal a dakal a salamat. Pero, o reni reng cases, ngara, o reni reng Ang mga nasawi, ngana, eto yung mga gumaling, ngana, magulu na kakaisipan karetang mialiwang numero nga reta. Numbers, ne po, masakit yan talaga. Anya pin, makananu tayang intindian kanini ini? Ing Santisima Trinidad. Pota pung daratang ning Domingo ngeni, napun kayabe king kaya kaluguran a pari, nanu na naman bukas, ngaku. Nganang sinabi, paburen mu, yang bala ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo, ngana. Mikabyus ya rin yan. Masakit yan, lakbit tayang mu alimbawa king misteryu yang maragul. Anya pin pu, ane king kasakit pakiintindian. Kaluguran kung kapatad, nganang sasabi kekatamu, atlung persona king metung a Dios. Kasakit na. One plus one plus one equals, maklak ta nang pambuntuk pa lang kalupa ku e. One ya pa rin kanu. Makanang milyari ta, ngatamu, e wari three ya dapat. Pero one plus one plus one is one. Pota galang mali ing kekatamung nangaus kanta, madam, operation, ne po. E ya siguru addition, nune multiplication ya. Kasi nung kabit meng one times one times one is still one. Uling ing Dios, e ya pu kabud mu daragdag. Nune, e ya naman pu mag-subtract. E ya naman mag-divide. But it multiplies. Ing grasya na, ing lugud na, ing pamanantabe na, ing kayang lelangan, o yan, it multiplies kekatamu. Anya pin, o ining Santisima Trinidad, metung yang maragul a misteryu. Mekad e ne pin agyung tarukan ning kaisipan tamu, pero naman, panamdaman taya king aldo-aldo tang pamibie-bie. Araranasan taya, neng kai daratang ketang puntung ini na ing bie tamu. Uling andat aldo-aldo, makatapilan ko pu king lagyu ning Ibpa, o ning Anak, o ning Espiritu Santo. Nung makatapilan mu, gagawan taya ini. And it becomes part of us. Uling kabinyag ta pa mu, o ini na ing binyag a binye ra kekatamu, king lagyu ning Ibpa, o ning Anak, o ning Espiritu Santo. Atlung persona, metung a Dios. Ano kanu? Metung ya ping misteryu e. Ing misteryu, e me agyung ataruk, pero araranasan ya king aldo-aldo pamibie-bie. At tatandanan ye pu i San Agustin? Tatandanan ya, oy. E wari pu i San Agustin, misan kanu maglakad-lakad ya king pampang na ning dagat. At king pamaglakad na, o yan ing isipan na, makananung ing Dios, atlu yang persona, pero metung ya mu ing Dios. Yang pigugunaman na, yang pisasakitan na keng buntuk na, anyang kabud manakit yang metung a anak. Ing anak, ginawa ya pung kulkul ketang balas, at kaybat, nang mekagawa neng kulkul a kasantingan dagul, ining kayang danum keng dagat, lilikas na, kakabit na ketang kayang kulkul. Ay, kumain naman danum keng dagat, likas na ketang kayang kulkul. Ngana San Agustin kaya, nananu ka? Akakit yu pu ing danum a yan ning dagat, ngana. Uwa, ngana San Agustin. Ilipat ku pu yan keni, keng kakung kulkul, ngana. Ngana pu kanu San Agustin, magdala ka ne, ngana. Ung yan ditak, ngana, e mu akabit ing dagat a yan, ilipat mu kening malating kulkul a ini, ngana. Mekibat ya pu kanu ing anak, mas magdala ko pu. Makananu yang ikabit ing metung a maragul a misteryu ning Apung Ginu king kekong kakaramput a utak, ngana. Which is true, ne pu? Anghel ya ita, I don't know, pero it's a myth a kukwentu ra kekatamu. Makanyan ya pin ing misteryu na ning Dios. E me asukmaman, e me pu malyaring limitahan, kalupa na ning mathematics, exact science ya. Yan, it's so mysterious, ngana. Kalupa na ning bie tamu. Ing bie tamu ne karagul a misteryu kekatamu. Pinili mung mibait keti king yatu. Ali tamu. Pinili mu reng pamilyang disnan mu. Ali mu la naman, ne pu. Pinili mung mangisnawa ka. Ali mu mu naman, pero it's a mystery a mipagkalub king balang metung kekatamu. The same with death. Makanyan ya naman, maragul ya namang misteryu. E wari pu, maralas ku sasabian kekayu, neng kaisung e ta ne agyung pakiintindian, panwalan mu ne, salpantayanan Mune mu, where reason ends, faith begins. Magumpisa ing kasalpantayanan. Tutu pu, e taya maibuga taruk, pero king aldo-aldo araranasan taya. There is a God the Father who provides for us. Lugud ning Apung Ginu, milalabas tamu, agyang busal ning kasakitan, busal na ning pandemya nga iti, mamangan ta pa naman makatatlu, pati ngapun, ning kay lima pa e. Ale? Pero ning minye king e gana-ganang yan, atin tang Ibpa a malugud kekatamu. Busal na nining masakit a kabilyan a ini, mililigtas, mikakabus tamu. Because we have the Son, metung a kapatad a kayabe, kayantabe tamu. Ya ing mamie king kaligtasan ning balang metung. Ning kayang makapagmulala ya pin itang, wa, busal na niting pandemya nga iti, lugud ning Apung Ginu, makaranas tamu pung magobra ka, lulwal ka, pero lugud ning Apung Ginu, ating mililigtas keka. At king katataulian, ing Banal a Espiritu, ing mimie sikanan kekatamu, mamie maragul upaya kekatamu kaniti. So we see the face of God. Akakit taya ing lupa ning Apung Ginu bilang Ibpa, bilang Anak, at bilang Espiritu Santo. Anya pin naman, istung mangurus tamu, o ining kekatang papasyag, ing Ibpa, anting kekatamung pamuntuk, anting kabiasnan na ning sabla, anting miglalang king sabla, kenyang buntuk. Ing Anak, ing lugud keng pusu, uling ing Dios, yang ing lugud kekatamu. Kinabus, linigtas na katamu. Ing Banal a Espiritu, karenyang takde. Bakit? O reni ring mamie sikanan kekatamu bang kanta isundu ya iting misyun a pigkalub na ning Apung Ginu kekatamu. Kaluguran kung kapatad, nanding abak migising ku, akit ke pu ing post na ning kaluguran a pari, Father Norman Vitug, nganang sasabi, keng kanung bakuna, kailangan me ing first shot ampong second shot. First dose, second dose, ne pu. Adwa ing kailangan. Pero ing Dios, king lugud na kekatamu, binye ne ing atlu. Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing pu kanung bakuna tamu, sabi ra reng aliwa, good for 1 year ya mu. Ale? Pero ing binye na ning Apung Ginu, kabang-kaba, alang angga, uling ing lugud na, ing pakamal na, ing masabal na king balang metung kekatamu anting bininyagan, yapin ing alang angga nang lugud at pakamal ning Dios. Anya pin, king bie tamu, e ta sa kakalingwan na atin tamung pakamalan a Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung ing Espiritu, tairan na katamung manalangin king Ibpa, samantalang magsalita tamu para karing balayan ning yatu at ding karelang pamangailangan. Ngatamu ngan pung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karetang e maniwala, manalangin tamu king Dios a kekatang Ibpa at king Ibpa ring sablang tau. Ngatamung makisabi. Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing tatakut king Dios, manalangin tamu king lubus mayupayang Dios at kapilan man malugud a Ibpa. Ngatamung makisabi. Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mimisip a pepaimburisan na no ning Dios, manalangin tamu king kabubugtungan nang Anak ning Dios, a manatiling kayabe tamu aldo-aldo, angga king kapupusan ning panaun. At nga tamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing e na manalangin, manalangin tamu kang Kristo, a tatalan king sablang upaya karin banua at keti king yatu. Nga tamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing manalangin king Dios karing aliwang paralan, manalangin tamu king Espiritung mamale kekatamu at mamantabe king kekatamung pamanalangin. Nga tamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magsalita tungkul king Dios, manalangin tamu king Banal a Espiritu a migsalita kapamilatan da ring propeta at ning ebanghelyu. Nga tamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning Espiritu a manalangin ibat karing pilubluban mi, ibili mu ring matampang amanu karing labi mi, at ding ustung masabal karing pusu mi. Mipuri ya ing lagyu mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mu reting ain at kapamilatan da, gawan mu keng ganap a daun keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Masaya ming papasiag ing kekaming kasalpantayanan king misteryu ning kekang kadiosan. Bilalag mu ing kekang ligaya, antimo ing ligaya na naman ning Anak mu at ning Banal a Espiritu. Atlung personang pante-pante king kamalan, alang pamialiwa king ligaya, dapot metung a Ginu, metung a Dios, a kapilan man misamban king alang kapupusan mung tula. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, Jesus, datang ka, datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alang angga. Mamintu king utus ning Talapagligtas at miyubug king turu ning Ginu, mangangas tamung mikanta. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la retang pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, sasamban da ka, metung a Trinidad ding persona, metung a alang anggang Dios. Mananu na sanang ing kasalpantayanan mi at ing sakramentung tinggap mi, pagdalan nong kalusugan ding katawan mi't kaisipan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Apansinan ye pu siguru ing Nuan a Birhen, mabulaklak ya, ne pu. Uling bukas, ya pin ing kapupusan na ning Flores de Mayo. Ing misa tamu pu alas 8 ne ning abak. Sana pu makaratang tamu at makadaun bulaklak kaya. At keng pung Biyernes a daratang, pota pu malili tamu, it's a first Friday, anya pu alas 6 ning abak, ya pin ing Oras Santa, kabang yaku pu pakumpisal ku keta king kumpisinaryu, at kaybat ing alas 7 misa. Ne pu. Welcome back kareng Ladies of Charity. Dakal pung dakal a salamat. At kaybat pu, pasalamat ku naman pu kareng sinaup. Sabi ku pu, kayari na ning canopy, ikit ye pu siguru halus yari ning canopy. Lawen tamu pu nung asundu taya pa, ngaku. Misundu ya pu ding ating mga ganakang linapit a individuals a memye pu mig-donate para pu kening pamipasundu kening kekatamung facade na ning pisamban. Nya ita pu maselan la. E re buring pasabing lagyu ra kekayu, nya paburen ta na la pu. Pero all accounted for la pu, atin la ngan pu ketang listahan na nang kekatamung financial report na ning kekatamung construction. Salamat pu kekongan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Duku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Mananu na sanang ing grasya at ganaka ning Dios papanatilian na ko king palad ning gamat na. Ing Espiritu ning keyang kabiasnan at kabanalan antabayanan no sana ring takbang yu king daklat ning lugud. Amen. Mananu na sanang i Jesucristo a mabie kapilan man, ya ing maging kayabe yu king bie. Papanatilian no sanang anak a matikdi ning pusu yu't kapamilatan ning keyang Espiritu ning kapayapan at tula. Amen. Mananu na sanang ing Espiritu ning Ibpa at ning Anak, ibie na ko king metung at metung, at papanatilian na kong misasanmetung king metung mung katawan, anting mabie nang balayan ning Dios, king agyag ning Ebanghelyo. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.